He whakatūhuratanga ki te ao tawhito i te wā I hikoia e te moa te nuku o te whenua. Ko te pūtake o te kaupapa o te ata nei. Te kawia nei wenei o ngā taonga nui whakaharahara, e nei taonga tawhito rawatu, e nei whiua ki te whare manaki, ki te whare tiaki nei, te whare taonga o te manawa. Hei tiaki mo te wā poto kia whiri e mātou he wāhi anō tata atu kei runga I te maunga o Tararua o Ruahine. He tūhuratanga tēnei ka hoki atu I nā te kaumārua mano tau ki muri, he whakakitenga nui whakaharahara. Ko rangatira mātou me ki katoa I wenei o ngā whiua moa te tāwhito rawa atu o enei. Ka rawe. E mahi ngātahi ana a waka kotahi me ngā iwi o rangitāne ki te whakatika I te huarahi I te ahua tūranga. E miharo ana te kai whakahaere o te kaupapa a Lonnie Dazelle I tēnei tūhuratanga. They were discovered in one of our earthworks areas. During excavation, a log was removed and a few bones were discovered, and on further investigation we found significantly more. O tā te kai whakahaere kaihura a Patrick Harsveld, he matapihi tēnei ki te ao tawhito, tāria te wā ki puta ko ngā whakamahuki I te taiao me te oranga o e nei moa. I was trying to expose the bones for evidence of butchery marks. And there was unfortunately no evidence of butchery marks found in association with the moa bones. There was no nearby campfire, so we're not dealing with a hunting scene, unfortunately. He whakatūhura tuatahi tēnei ki roto I ngā pai maunga o Ruahine. Koe rā te take he kaupapa nui whakaharahara, nui tai ore tēnei mā ngā iwi maha o Rangitāne. Hei ai ki tēnei o ngā uri o Rangitāne a Chris Whaiapu, kua rangatira katoa tōna iwi I tēnei tūhuratanga ki runga tonu I ōna whenua take. Taku rongo nei he tāwhito, he pake ke ake e nei ko iwi atu I era. Nō reira he rawe nei te kite I tētahi koraua, ko ki mai nei, o te wāpoto, ki Wainganui mātou Tiwi Rangitāne. Ko kunei whakaaro, e hara te mahi ngāwari, te kawi atu e nei o ngā taonga mai tōna kainga tūturu. I tēnei wā tonu, kāore e nei whēua mo te whakātu atu ki te Maria, kei a Rangitāne te tikanga, me nā ai rānei, kao rānei, ka puta e nei whēua ki te ao mārama. Te mehemi, te reo o te uru.